Jembatan tu di apa, Solanda, Solanda, jembatan. Oh? Oh, Agus dong? Iya, samua. Wow, wah, liko. Yo. Ayo, Sakul, ayo, Sakul, Sakul. Lebih jahat lai tu, ah. Ada gocin tu? Iya. Oh, bisa di sini lari. Supaya orang jauh lia katong to. Iya. Ini aki. Iyo, ko sapa? Meja sofa lah, apa yang barang? Eh? Ko tong tidur. Jam berapa tong pulang ni? Jam 11. Kembali ke mana ni? Coba, coba. Mana bikin rumah dolo. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.